ntseeg na. Wb tsis tau tu ntsej muag lawm ko na. Yeej yog ntsej muag laus na, ua cas muab tej tub hluas ntaus dhau dig ntawd li. Nkawd nyob ntawd, raug xwb na. Tawm kiag los. Nej tsis ua cai los? Muaj txoj cai na. Muaj txoj cai mas tham na. Ua cas nej yuav tsis ua cai li nej tus ko los? Nej tuaj tham peb tus ntxhais na tsis tham. Kuv muab koj tau sab mus no, tseg nws li na ho. Hais nej tus tub txhob tuaj tham wb tus ntxhais na. Ua tiag, ua li kiag. Phem cuag neb ko. Phem li neb ko. Neeg no na muaj txoj cai tsis hais cas yus nqa khoom tawv tuaj siv dag siv zog li, kuv yeej muaj thiab no tsis siv. Yus na, twb yog koj mus ntaus raug lawv tus me tub taub hau mob mob, mob mob lawv lub siab lawv thiaj li tuaj ua heev heev ntawd mas. Koj tsis yuav, lawv ua tsis txawj koj tseem ua kuv thiab los? Koj rau kuv thiab los? Koj niam na, lawv tsis pab txaj muag los lawv twb tsis tau nrog tau raug li na. Kom nws hais tias kuv thiaj li yog tus koj hlub nco nyob qab ntuj no. Cas ib nyuag qho. Koj pom, ua cas koj muab kuv txob noj tas koj na, yuav noj tas no ib pliag ces poj niam tsis tau noj los mas. Nti pub dawb tshaj yog tau koj niam muab plhu xauj xauj tod, es tsis nco qab muab kuv txob noj tas ko yog. Dej, dej los, wb mam mus tod, mus wb mus tod, wb mam mus muab cov dej tod rau koj haus peb mus. Mus tsev a. Lawv los nyom ces kuv muab kiag tsev ntawd. Koj niam, ces tej no sw ua luaj na ces koj tsis paub khaws li, muab tsa thiab na, kuv tus sw hwv mog ces paub khaws koom ne, thiab na tsis seb. Yawm Zaub, yog qhov twg na? Tim tab laj mog. Tim tab laj? Tsis mus, tsis mus, tsis mus, kuv mam mus, yog tim tab laj na. Koj txiv, koj nyob kuv mam mus xwb, koj tsis txawj xaiv zaub os. Tsis txawj xaiv zaub li cas na, muab nyiaj los ces kuv mam yuav xwb mog. Yog li ces ob leeg mus xwb. Ob leeg mus tau kawg, tab sis koj puas ua li kuv hais xwb mas? Ua li cas no? Ua li cas los kuv tias ua li cas ces ua li ntawd xwb, koj puas kam xwb mas? Puas kam mas? Koj niam, koj yuav mus tab laj ces koj yuav mus li no tas li xwb os, txhua zaus li na. Ntshaw mus ces tsis tau mus tab laj li ho. Phem. Li cas mus tab laj ces koj puas paub tias koj zoo zoo nkauj na, mus ces luag yuav nyiam nyiam ces yuav tau mus tus piav tes ua mob ua viag lawv thiaj tsis nyiam koj na. Phem, phem. Paub na, kuv tau koj los koj zoo zoo nkauj na, koj zoo zoo siab nrog kuv los muaj, kuv chim chim siab los kuv muaj, kuv xav xav kom kuv tuag li maj maj yuav koj los muaj na koj paub. Koj tsis paub. Koj, koj thiaj xav li ko, neeg muaj txiv li los leej twg nyiam. Ua nyiam koj niam paub paub ua nyiam ua lub neej ua lub ntsiab muag twg koj niam paub paub li. Nkauj Pov, neb mus tab laj los? Yog mas. Ua cas koj muab nyab pas ho mus ko? Twb yog. Niam hlob, twb yog uas nyab es mob mob qhov muag liab na, ces wb tuaj tab laj ces kuv thiaj muab nws npog no kom txhob mus kis rau cov muaj tab laj lawm. Ua cas nyab mob mob qhov muag tsis cia nyab nyob tsev a? Niam hlob, kuv tsis coj tuaj ces nws tsis tau luag li ces kuv thiaj li coj tuaj no mas no. Ces muab ntsis neb los ua cas nyab dawm twg nyab ntog. Pov, nyob twg na? Nyob no, nyob twg, koj leej twg? Koj ua dab tsi na? Koj Pov, koj ua dab tsi na? Koj ua dab tsi na? Koj twb muab kuv qhov muag tsis tas, koj tseem muab kuv pob ntseg tso thiab. Koj pob ntseg hnov lus xaiv yus tuaj lus koj hnov lawm na. Koj pob ntseg mus, mus zoo. Yuav txuj los? Yuav li cas txuj los? Los, los txuj xwb yom, noj dos xwb yom. Los, cas tsis hais lus na? Cas tsis hais lus na? Pab tsis lam los. Koj twb muab kuv pob ntseg tso tas, twb tsis hnov lus thiab nthe kuv dab tsi na? Los tsev os koj niam. Ua pib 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 poog. Ntawd. Nkauj Pov, ua cas koj tsis yuav zaub kom ntau ntau no, yuav kom yog txuj lom tsawg cuag ko xwb na. li cas na? Es kuv twb hais tias noj dab tsi, noj dab tsi, tsis hnov li lauj, es tsis muaj no noj xwb. Kuv nim yuav hnov, muab kuv pob ntseg ntsaws tas ne. Muab lub qhov muag khi tas tseem hais li ko. Koj puas paub na, wb mus tim tab laj na yog tias tsis muab koj pav qhov muag ces muaj cov neeg zoo nraug, cov neeg muaj nyiaj tuaj ne. Koj pom koj cia nyiam lawv na, khib khib kuv na. Yog li es twb muab kuv pav qhov muag tas, qhov muag twb tsis pom kev, muaj qab hau dab tsi tseem muab kuv pob ntseg ntsaws thiab mas. Xav chim mas chim dab tsi no, pob ntseg los yuav tsum ntsaws ces thiaj mus qhov twg ntsim lawv hais lus qab qab zib rau koj na, ces koj hnov kuv hais lus tsis qab zib rau koj ces koj tias kuv tsis hlub koj. Muab ntsaws mos txhob chim mas kuv yeej kuv tib hlub es kuv thiaj ntsaws. Yuav tsis yuav zoo li ntawd mus yuav kom nej txhob los tsawg cuag koj. Ib ntsis mas yuav, ib ntsis mas yuav rau tag kis no. Tus muam nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb los, tuaj los txiv ntxawm. Ua tsaug na. Txiv ntxawm, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Tus muam, kuv xav tias koj paub kuv tsis zoo xwb, tab sis koj txhob muab kuv ua txiv ntxawm na, koj muab kuv ua tij laug no xwb tau na. Kuv yog ib tug neeg ua lag ua luam loj heev, kuv yuav nyiaj vib nyiaj hob, nyiaj choj nyiaj daim, thiab cov khoom npau las uas qub qub thiab, thiab tsis tag li ntawd tseem nyuj sib nraus thiab. Nej puas muaj na? Kuv niam thiab kuv txiv ob niag tsis nyob es kuv tsis paub txog tej ko li os. Tus muam, koj niam thiab koj txiv tsis nyob ces cov lag luam no muab tso tseg, tab sis nrog koj tham me ntsis na. Koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj a. Ua cas tsis tau muaj no, ntxim hlub mus li nej na? Es twb tsis muaj cov nyiam yus ne. Tus muam, yog tsis muaj tus hlub no peb tham nyiam puas laib na? Tau kawg, ntxhais txam nej cov poj niam ua rog raws nej xwb os. Tus muam na, kuv hais rau koj na, kuv tus no na, yog tub lag tub luam loj, ua lag ua luam muaj nyiaj heev. Poj niam ces txhob hais txog na, poj niam nyoog peb xwb hos, poj niam tau noj tau haus nkaus xwb. Yog tias koj tau kuv na, mus txog ces nyiaj txiag kuv muab rau koj cia tag nrho xwb hos. Los, puas tiag mas? Tiag los mas tus muam, kuv hais rau koj na, kuv yog ib tug neeg ua lag ua luam na, kuv tsis tau khwv dag leej twg ib zaug los li na. Xav kom muaj txoj hmoo tau nej xwb os. Txhob hais txog txoj hmoo li mas, yog tias koj nyiam kuv tiag tiag ces yeej tau li lub siab xav xwb los mas. Tus muam, kuv maj mus ua lag luam thiab ces wb sib ntsib no xwb na. Es muaj caij nyoog kuv mam rov qab tuaj nrog koj tham dua na, kuv mam coj koj mus ua si na. Thov tuaj teb thiab puas tau? Cov no aib dim dim na, aib xis kab mas na. Aib hab no na. Bye bye. Mus koj tuaj. Tus no mas Vajtswv foom koob hmoov rau kuv tiag tiag. Tus kuv nws sab puv tsis ntau tiag li yog, yog nws tus qub txiv xwb ntag los, tus niam ntag. Kuv khib mus. Zaum no mas kuv ua nws kom tu nrho ob yam sab.